Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏыщымта хӏыцагӏвишитӏ абаза спортсмен, дзюдо йгьи самбола аспорт амастер Хъагӏват Мурат. Мурат, уыщымта бзита. Бзита, Альбина. Швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны угӏбарныс. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Йапхъахауата йгӏахӏаухӏвра стахъыпӏ, ащымта згӏвада злара ахъазла йшпаджвыквуцӏара атахъи ауи аспорт ачӏва йгӏаныхӏвауа? Са схъа йгӏаквсхпӏта, ансимшгьи щымта сгӏагылуанта, школ сымцаскӏва, хӏпны ацхъа стаххуан, снагӏвагӏвуан, тшацсхӏвунта сгӏахъаххуан. Ауи щарда сгьамкӏуаз, чвгьата къару гӏаснатуан. Амш шабгу энергия сымата, къару сымата шсаквсуш апш. Ауи амщтахь сгӏайхуанта хӏан слырчун, ужвы хшы, хырчӏвы ауысхъан жвы хӏыман. Ауи чвгьата згӏвадара хӏнатуан. Йхӏыжвуан, йхӏфун, зынгьи йгьбзышвымцуаз ауи. Щымтала стаххуан, снагӏвагӏвуан, тшацсхӏвунта, сгӏахъаххуанта, ауаса счунта ашкол сцун апхьара. Йухӏвауа тамамта йгӏасгвынгӏвуазтын, аспорти йызгӏваду рызкъи йалумхуаш уыспӏ, ауи акӏвма? Бзидздзахушын щта ауаса. Ауи чвгьата азакӏ-азакӏ йнанархъахитӏ. Ауи уанцӏайыз зущымта ауаса йджвыквуцӏун гьама? Ужвы абар уара швапхъа зырхӏахьаз успортсмен, гӏатгара щардагьи уымапӏ, асабичкӏвынквагьи гӏауыцӏагылхьатӏ. Абар усабикви уари швацыта швыщымта шпаджвыквшвцӏауа? Щта абарахь ужвы ачкӏвынква уже йалапӏ, аспорт йалапӏ, азаджв дзюдо дцитӏ ахӏба, айцӏба гимнастика дцитӏ. Ауат срыцта ужвы рыцӏагьи йсыман интереснапӏ. Сгӏагылитӏ щымта, полягьи хӏымапӏ, хӏцитӏта апны турникгьи аснарядквагьи хъагьи шабгу тӏакӏв заниматься хӏщпитӏта. Айцӏба садик дцитӏ, ахӏбагьи гӏвбахауа класс ашкол дцитӏ. Ауи амщтахь гӏайхыквын йчитӏ, русква рбитӏ, урокква рчпитӏта, ахӏба сразу тренировка дцитӏ дзюдо, Псыжь апны заниматься йчпитӏ Кишмахов Мурат йпны. И айцӏбагьи гимнастика дызгалитӏ. Мурат, йшпаубауа йара асаби аспорт тшадикӏылуашта, ауи йгватра азынаурхарын атахъу запш ныбыжьа, момкӏва ауи ауыс аныбыжь йгьапщыламма? Ну, са йшызбауала, йара ацӏи тӏакӏв тшынзыгӏахъитра йстахъыпӏ йхӏвара, са сгӏанзазгьи заниматься счпитӏ, даргьи рбитӏта щта мшгьи йгӏасыхӏван дара, хӏаргьи хӏнайуаш, хӏаргьи хӏчпарыс хӏтахъыпӏ. Хпа уалагата хвбахауа гимнастика рыстатӏ. Ауи чвгьата йгӏарыхъвахитӏ. Гимнастика амщтахь чвгьата тшацӏырхӏвитӏ, рыбгӏваква цӏырхӏвитӏта, йгӏаугалакӏгьи любой спорт чвгьата бзита йрыдынхалитӏ. Ауи основата йхӏымапӏ. Мурат, уара амадза хӏзгӏахъстӏ. Усабиква аспорт йанадукӏылуа, ауи бзи йырбауата йанадзынуыргылуа, упахь мурадта йуыргылуа йапхъахауата ачӏвыйа, ауат агӏатгараква йырзынадзарныс акӏвма, момкӏва рызгӏвадара урыбагъьарныс акӏвма? Альбина, йсхӏвапӏта, рыцӏа апахь йсыргылуа згӏвадара сыргылитӏ. Згӏвадара сыргылитӏта, уацӏыхъван са схъа йгӏаквсхпӏта, время гьсымамызтӏ, датша спорт акӏвымкӏва, апхьара йща аспорт акӏвымкӏва, датша закӏ тшапсчарыс. Ауи чвгьата йгӏасыхъвахуан, нхартала уысызтынгьи, бзазара уысызтынгьи гӏауыхъвахитӏ. Уацӏыхъван, конечно, агӏатгараквагьи стахъыпӏ, сацкӏысгьи рыцӏа щардата йгӏатыргарыс, миргьи, олимпиадагьи уымхӏвауа шабгу гӏатыргарыс стахъыпӏ. Ну, первата азгӏвадарищти апны атренер хӏитыз, хӏшибжьаз, ахӏба айцӏбара ауи хӏлайцӏауа ауи чвгьата сгвапхитӏ. Ауи ахъазла акӏвпӏ спорт йсчиуа. Аспорт зымгӏвагьи йшгӏадыруа апшта йара ауи нхарапӏ, ансимшы ухъа уадынхалра атахъыпӏ, гӏапсарагьи къаругьи адуцӏара атахъыпӏ. Уара ауи агӏатгараква урзынадзара ахъазла майрата йгӏаудахӏвуазма, момкӏва къару бзи адуцӏара атахъхама? Ну, са суыс вообще чвгьата йхӏахьын, ашкол йапхъахауа санцаз салаган, сгӏалган цкьа апхъагылара гьсымкӏуаз. Сгӏалахун соревнованияква шабгу сгӏацуз, ну, чвгьата садынхалра атахъын. Ашкол сгӏалгауашта зынзаджвыкӏ апхъагылара скӏытӏ. Уацӏыхъван аинститут саныцӏалаз амщтахь рыцӏагьи заниматься счпауа салагатӏ. рыцӏагьи тшадскӏылтӏ аспорт. Ауи амщтахь уже рыцӏа ласыта йцатӏ, ну, мастер спорта по самбо сгӏатгатӏ, дзюдола йгӏатызгатӏ, и ахьанта анаквагьи спортлагьи тӏакӏв тшадскӏылын, уже рыцӏа йласыпӏ. Ну, ахъа йалагаргьи чхӏара рымазар атахъыпӏ. Цӏета йрыртитӏта, хпа-пщба класс йшцауа, уже пщбахауа класс йшцауа йайгӏваджьхитӏ или йгьнадырдзум. Ауи чвгьата йгьымхапӏ. Йрызнардузтын ани аби йрыларцӏара атахъыпӏ ауи, йгӏаргвындыргӏвара атахъыпӏ ауи, рапхъа йшгӏарыхъвахуаш ауи, бзазарызтынгьи нхартазтынгьи чвгьата йгӏауыхъвахитӏ. Мурат, уара уахьчӏва амшла йгӏахӏахвырквын аспорт йазынархата агӏатгараква гьумачӏым, анкъвакъвраква щардала урылалуан. Ауаса зымгӏва рацкӏыс уара араса угвы йалалуата агӏатгарата уззынадзаз запшйа? Ну, аса йсхӏвапӏта, шабгугьи угвы йцӏалитӏ. Ну, апхъала йсыргылуаш самбола мастер ангӏатызгаз хӏаба даъан, рпны йакӏвшун, хӏгород апны йакӏвшун ауи мастерский турнирта по самбо. Хӏабагьи даъата ауаъа мастер спорта норматив по самбо, мастер спорта России выполнить сщпатӏ ауаса. Ну, хӏаба йыгӏвзачвагьи аъан, йайгвыргъьитӏ ауи, чвгьата йсгвапхатӏ. Йстахъын цӏета салагангьи йнысщпуз ауат апхъала йсыргылуаз мастер спорта России йангӏатызгауа хӏабагьи даъата йстахъын. Ауи йакӏвшватӏ ауаса. Йсгвапхатӏ. Умурад гӏаудахӏвтӏ. Мурат, йара абар щардала йырхӏвитӏ аспорт асаби йхӏаль асайуата, йапсахуата, ауи хъвдаквцӏара йылата рыцӏа дабжьауата. Уара ухъатала йшпауылу ухӏвауа, цӏабыргума ауи? Цӏабыргыпӏ, цӏабыргыпӏ, ауахъала сысабиква акӏвпӏ рыцӏа аспорт йзапщылуа. Хӏальлагьи йгьи йырбжьитӏ ауи апны, йгьи хӏальгьи рыцӏа адынхитӏ, серьезната зымгӏвагьи тшадыркӏылитӏта йалагарыкӏгьи надырдзитӏ. Аспорт уанабжьитӏ ауи закӏы уалагазтын ацӏыхъва йнаурдзарыс. Йумураду ацӏыхъва йнаурдзарыс чвгьата уабжьитӏ. Уахьчӏвала йгӏауахвырквын йара аспортзалквагьи йкъытпӏ гьухӏвушым, йаъапӏ, асекцияквагьи щардата йынхитӏ. Йшпаубауа ужвы йгӏадзынгылуа абанпара аспорт тшадскӏылпӏ рхӏварыквын, лшара бзи рымума, йрауашма ртахъыра? Утахъу шабгу уауаш, хӏа хӏзаман ауи апш гьаъамызтӏ. Ауаса ужвы аспортзалква утахъу шабгу нгӏвагылата атренерква йрыдынхалуа, ауи апш заман хӏа йгьхӏымамызтӏ. Ужвы йаъапӏ, йызтахъу, многие рхӏвума, адынаква шабгу тыпӏ, аспортзалква тыпӏ. Са йшызбауала, атгӏачва апны ан рыцӏа апхьара ашкол йлызчитӏ, йгӏалгхитӏ, ауи шабгу дырхьпшитӏ, абагьи аспорт йапщылра ртахъыпӏ. Ауи шабгу йацыта агӏвыджьгьи йабаркӏыта йнадырцауа бзира щарда гӏалцӏитӏ. Бзира щарда гӏалцӏитӏ ауаса. Ну, аспорт тшадызкӏылыз ахвыц ауи йкъаруква йырхъвыхра ахӏатырла, рыцӏа йымаджьащахъвахра ахӏатырла анкъвакъвраквагьи дцалара атахъыпӏ. Ауаса ауи зымгӏвагьи шгӏадыруа апшта абаргвырагьи апщылапӏ, гьама. Ауаса аспорт бзи йбата тшадикӏылта, йгӏайдахӏвата йаъата, ауаса анкъвакъвраква дзымцарквын ауи магӏны ацӏазлушма? Ну, йацапӏ щта ауасагьи магӏны. Саргьи хӏтгӏачва дуун, йанстахъызлакӏгьи сцауата анкъвакъвраква йбжьысщтуан сгьзымцалуз. Во время ауыс хӏахьан, хӏани хӏаби нхун, тгӏачва сайхчваквагьи гӏадзынргылра атахъын, саргьи сгӏадзынгылра атахъын. Йгӏасгвынгӏвуан, сзымцазыквын ауаса сгвы гьамсуазтӏ. Хӏапхъа сымцасын ужвы йгӏайуа шсцахуаш ауаса сзыната йсыман. Рыцӏагьи чвгьата заниматься сщпара стахъын. Ужвы, Аллахӏ йбзирапӏ, рыцӏа возможность рымапӏ джьара йцарыс, йгьи гӏарцхърагӏитӏ ареспублика, атренерквагьи спонсорквагьи аъапӏ, рыцӏа ймайрапӏ ауысква рхъала. Мурат, уара дзюдогьи, самбогьи, грэпплинггьи, ауат аспорт квпшыраква рпны укъаруква уырхъвыхитӏ. Ауаса ауат зымгӏвагьи узацапшума, момкӏва рыцӏа йгӏалукӏгӏауа, рыцӏа йузаргвану квпшыра рылума? Ужвы йгӏахвта щта грэпплинг, щта джиу-джитсу заниматься сщпитӏ ужвы. Ауатлагьи, ауат гӏввид спортлагьи мастер спорта международного класса ацӏыхъва стагылапӏ ужвы, йгӏатызгарыз стахъыпӏ. И ацӏайквагьи срыцта йсмурадпӏ, абар йахьа хӏацынгылитӏ уже, хӏацагылитӏ, Аллахӏ йбзирапӏ, хӏацыта соревнованияква хӏшаццуш апш. Хӏаццауата йгӏатагӏгауата йстахъыпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йсмурадпӏ ауаса. Аллахӏ йхӏйырбатӏ зымгӏвагьи. Аллахӏ йхӏвузтын. Мурат, йара аспорт уара убзазара, утгӏачва рбзазара апны гылартата йазалухи, ауи рыцӏа йхъадума, момкӏва абзазара йацгӏайуа акӏвма? Йсхӏвапӏта, Альбина, ауи шабгу абзазарагьи аспортгьи йацхъвымхуата йусчира атахъыпӏ. Ужвы апхъала йсыргылуа ацӏайква рпны апхьара акӏвпӏта сгӏайхуаквын, уаргьи сразцӏитӏ, ацӏайквагьи сразцӏитӏ, ашкол йгӏашвыртыз счпама, шабгу йшпаъу, ауи чвгьата наститӏ, магӏнаститӏ, шабгу гӏасдырбуквын, дневник сапшыквын, ауи амщтахь уже аспортзал йсырцитӏ. Йсымгвапхазтын йрасхӏвитӏ, ашкол апны йшвымрытаразуата аспортзал апынгьи бзира гьгӏаныршвылцӏуашым. Апхъала абзазара, апхьара и уацӏыхъван аспортзал. Аспорт акӏвымкӏвагьи журналистика швабыж йузаргванпӏ, уаланхитӏ, ауи йшгӏадыруа апшта йагӏвсыз асквш ажурналистква радкӏыларагьи унарахвтӏ. Ажурналистика убзазара апны гылартата йамайа? Щта, Аллахӏ дбзарасхитӏ, Альбина, тшадызкӏылын абарахь ари агазет апны, «Ассалам» ареспублика апны садынхалитӏ, щардагӏвы йгӏацӏыргӏвитӏ. Йсгвапхитӏ, ауагӏа срылазарыз йсгвапхитӏ. Бзира щарданыпӏ ахӏбайцӏбара дугьи хвыцгьи йхъала. Исмаил Хӏаджи хӏхъадагьи йхӏван, зымгӏва рпны йузыгузтын, каждый унагӏвагьи йузыгузтын бзихушын йхӏван. Саргьи садынхалитӏ, закӏы бзиракӏ счпара стахъыпӏ. Йшырхӏвауа апш, ну, бзирайа аквапш йалымхуата шабгу йшрыквшвуш апш, ауи апшната девиз сымапӏ. Бзира учпузтын зымгӏвагьи йапшыта йырзухара атахъыпӏ. Аригьи журналистикагьи сзалдыгалу закӏы бзиракӏ счпара стахъыпӏ. Цӏыпх щта ауаса абазаква хӏхъалагьи тшыткӏ аквсыршватӏ мероприятие, абазчва хъала ауысаква гӏапхьатӏ, ацӏайква йыргвапхатӏ. Хӏапхъалагьи сгвыгъапӏ ауи апшнаква салазларыз. Ажурналистика уанадынхала уара тема кӏьыдакӏ рыцӏа йуымаджьащахъвата ауи гӏахъвытӏума, момкӏва атемаква зымгӏвала, момкӏва йузаргвану аспорт темаква гӏахъвытӏума, йшпаъу ауи ауыс? Рыцӏа ужвы йсзаргвану тгӏачва уыси щти аспорти. Ауи чвгьата йсгвапхитӏ. Ну, сыхъалагьи щардагӏвы гӏалскӏитӏта, убзазара ауыс уадынхалара атахъыпӏ чвгьата. Йгьи щта аспорт рубрика ауыгьи пхъагыларта йсымапӏ ауыгьи. Аспорт тшадызкӏылуа асабиква йраухӏврыз йара абжьагажвата ауат йаъазлара шпатахъу, тшпарчпара атахъыйа? Схъа йгӏаквсхпӏта зынгьи аспортгьи тшадызкӏылрагьи ласыта зынгьи йгьаквшвум. Чхӏарагьи уылазара атахъыпӏ. Ани абагьи йгӏауцагылара атахъыпӏ. Зынгьи хӏаба сгвы дгьгӏамсцӏтӏ, соревнованиягьи йаквшваз шабгу сгӏайхынгьи сгӏалахангьи, хӏаба всегдагьи сгвы йырбзиуан. Йахьчӏва угӏалахама, уачӏвыуа йгӏайхуаш. Зны дгӏасыквцӏырта угӏалахатӏ, араса йгьуымчпатӏ, оправдать надежда гьуымчпатӏ, ауаса йгьгӏасаймхӏватӏ. Ауахъала ацӏайква йрышвтызтын, аспортзал йсчйызтын, ацӏыхъвадза поддержать шырчпуш, ангьи абагьи йдыргвышхауата, зымгӏвагьи гьчемпионхум, зымгӏвагьи йгьдынахум, ну, азгӏвадари щти ахӏбайцӏбари ауи аспортзал апны йазырбжьуш, гӏвза бзи рымазлуш. Ауахъала апхъагыларта йсыргылитӏ ауи. Зымгӏвагьи чхӏара рымата йцузтын, ауыгьи йгӏарыхъвахуаш уже рапхъа даргьи рабачваква ранчваквагьи гӏайгвыргъьуш, даргьи йайгвыргъьахуш. Гвымхаракӏ гьгӏалсхуам са ауи бзирамкӏва. Ауахъала йкӏадымрышвуата Абар хгӏвысквша, хъысквша йцитӏта йгӏанырыжьхитӏ. Чхӏара рымата ацӏыхъва йцызцуш амсылмангьи, ацӏайквагьи амсылмангьи хӏрылалчвпӏ. Йалагазтын ацӏыхъва йнадырдзауата йстахъыпӏ йшцуш. Ауи смиамкӏва цӏита гӏаныжь гьауашым. Спортлагьи, апхьалагьи, апхьаралагьи чвгьата урыхьпшра атахъыпӏ. Ужвы хӏзаман рыцӏагьи тшахӏваджьтӏ, хӏа хӏанцуз телефонгьи гьхӏымамызтӏ, компьютеркӏгьи гьхӏымамызтӏ, ауи шабгу хӏхънамхуаз. Ужвы ацӏайква йхънахитӏ. Ауахъала йшысхӏвауа, аспортзал сырцазтын ацӏайква заниматься бзита рчпазтын, тӏакӏвгьи йырчӏвасхӏхитӏ, ауыла рыцӏа ргвы рыцӏа йгӏасхвгӏитӏ. Йуыргвышхвитӏ. Щта, йсыргвышхвитӏ. Мурат, Аллахӏ дузыразхатӏ уахьчӏва заман уаута уъахӏзайыз, хӏыщымтанатра ахӏыцагӏвушаз, йузыхӏтахъпӏ умурадква, угвтараква зымгӏва гӏаудахӏвырныс. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, Альбина. Апшыгӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын абаза спортсмен, дзюдогьи самбола спорт амастер Хъагӏвад Мурат. Йащтагӏайуата хӏхаквлагӏвчва хвыцква аспорт тшадызкӏылкваз ргӏатгараква швгватра азынахӏырхитӏ, швапшы йшвзадгӏагалыз анатра. Аспорт уызгӏвадара рбагъьауа акӏвымкӏвагьи ухъвыцраквагьи цкьата, ухъагвгьи аквыта уачпитӏ. Абаза уагӏахъа адунейла зыхьыз зыргаз аспортсменква хӏщардагӏвпӏ. Ауат йрылапӏ йапшым ачемпионква йгьи Олимп хъвмарраква рпны зкъаруква зырхъвыхкваз. Уахьчӏва швгватра ззынахӏырхауа ачкӏвынчва хвыцква аспорт апны йапхъахауа ачӏвырхъаква ракӏвпӏ йырчпауа. Ауаса ауат ачӏвырхъаква багъьапӏ, хъара йшцуш хъаудырцӏитӏ. Черкесск абзазагӏв Кӏьышьмахва Руслан пщысквша цӏитӏта дзюдо спорт квпшыра акъвльейраква тшырзибжьитӏ. В спорт меня папа привёл в 7 лет в этот зал к Пышмахову Аюбу. Быжьсквша сыртата саба йапхъахауата ари аспортзал сгӏайдылтӏ. Пщмахва Аюб йпны акӏвпӏ йапхъахауата тшыбжьараква ачвыквсцӏаз. Сквшыкӏ анцӏы, схӏатларагьи аналахӏа, сылшараквагьи тӏакӏв йандуха, йахӏбачву гвып срыларцӏахын, ужвы Наптӏыгъва Тимур йпны тшызбжьитӏ. Абжьагӏвы швабыж щарда гӏахӏылайцӏитӏ. В нас тренер очень много чего вкладывает. Руслан аспорт дазычпума, алшарата йымата йубауайа хӏва азцӏгӏара анйыхӏт абжьагӏвы Пщмахва Аюб йджьауапхаз ари акӏвпӏ. Йбергьльу абаза спортсмен Кьшьмахва Руслан йыщта йырцитӏ. Ауаса ари асаби рыцӏагьи хъара дцуштӏ. Руслан Олимп хъвмарраква рпны дпщыгӏвхун, хӏара хӏрусланчкӏвын гылартакӏ гӏатигуштӏ. Йджьащахъвапӏ абжьагӏвы йашӏирпшыз агӏвспортсменгьи йрыхьзу Кьшьмахва Русланпӏ. Азаджв йыхьыз йыргахьатӏ, йгӏвыджьхауа аспорт амгӏвала йкъьагӏвацитӏ. Руслан хвыц аспорт тшадикӏылыз йтгӏачва швабыж йыргвапхатӏ, ймурад йыцыркӏтӏ, йшырлъакӏьуала йцхърагӏитӏ. Ауи акӏвпӏ йаргьи йаъазлара шатахъу: асаби дыззычпу ауыс шгӏайгвынгӏвуаш апшта уйыцӏагылра атахъыпӏ. Ауи шгӏалихыз телевизор хӏапшуата асхваткаква ютубе даквыдырпшуан. Сцара стахъыпӏ йхӏван, ауаса Аюб йпны хӏгӏайтӏ Пшмахов первата. Аюб йпны хӏгӏайын заниматься йыцичпун. Сквшыкӏ ума хӏгӏайтӏ, йгвапхадзауата дгӏайтӏ. Уацӏыхъван бзита кӏара йчпауа дналага астаршаква рпны переводить дичпахтӏ Наптугов Тимур йпны. Ауи дидынхалуа, дидынхалуамца асоревнованияква аместаква гӏатигауа далагатӏ. Аместаква гӏатигауа далаган, ужвы йгвапхадзауата дгӏайтӏ. Аспорт тшадызкӏылыз асаби йчпащаква, йщагащаква тшырпсахтӏ, ауи йани йаби швабыжта йаргвыргъьитӏ. Дзюдо дгӏайыжвтара йчпащаквагьи датшахатӏ, спортивный вид гӏайахвтӏ, рахӏат багъьахатӏ, сиздырума, датшахатӏ, спорт далага хӏванапӏ ауаса дгӏайитӏ, заниматься йчпитӏ. Ауи апхъала аурым дукӏ схӏварыгьи дгьыквымызтӏ, но рахӏат льальадза даъан. Ара спорт тшадикӏылызтара йызгъвадарагьи хъагьи рахӏа йбзипӏ. Ну, йыдынхалитӏ бзита. Аюбгьи дйыдынхалтӏ Пшмахов, ужвы Тимур Наптуговгьи бзита дйыдынхалитӏ. Йыргвапхитӏ. Кӏьышьмахва Руслан ауагӏахъаква рынбжьагӏвыгӏара хӏва йызхьзыз хӏреспублика анкъвакъвраква рпны йгӏвбахауа гыларта гӏатигатӏ. Майкоп йакӏвшаз Адыгей Республика йахъыцӏыз асквшышва йазынархаз анкъвакъвраква рпны йапхъахауа гыларта йымапӏ. Россияла гӏатгара зму абжьагӏвы Пчёлкин Вячеслав йыхьызла йапхъахауата йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны дапхагылагӏвхатӏ. Ауи гӏатгара акӏвпӏ уахьчӏвала Руслан йгвы апны рыцӏала хӏвара щарда гӏазырцӏсыз. Самая первая медаль, где я первое место занял, очень тяжёлый финал был. Йапхъахауата хьапщ медаль ангӏатызга рыцӏа сгвы йгӏатахатӏ, афинал ауи агӏан швабыж йхӏалъан. Йцӏыхъвахауатагьи Кисловодск йакӏвшаз Кавминводы акубок зшӏаз анкъвакъвраква рпны джьаз медаль гӏатигатӏ. Ауат анкъвакъвраква рпны пщын дабакӏытӏ. Кӏьыл 55 гӏазчакьуа агвып дрылата гӏатгарипхьадза Руслан йгвы йаланархӏитӏ, даргвышхвитӏ. Это огромная радость. Санайгӏайра гвыргъьара ду гӏасыланацӏитӏ. Айгӏайрипхьадза швабыж йуыланархӏитӏ, абжьагӏвгьи сизыразпӏ. Аспортсмен шӏа апхъагыларакӏ гӏатигапхьадза ауи йыхъазла пхъала наскӏьара даззырцауа чӏвырхъапӏ. Руслан ауи апш чӏвырхъа ужвыгьи щарда атипырныс йкъарупӏ. Къарапагва кыт йауа спортсмен шӏа Ламхъва Рауль кикбоксинг спорт квпшыра тшазибжьауа далагищтара йцӏуамыз пхьадзарапӏ, сквшыкӏгьи йгьнамдзазтӏ. Ауаса аспортсмен йгӏатгараква удыргвыргъьушта акӏвпӏ йшаъу. Йыквлагӏвчва рквтала гӏван Черкесскла дчемпионхатӏ. Йцӏыхъвахауата Дружба апны йакӏвшаз кикбоксингла ачемпионат йгьи Къарча-Черкес Республикала апхъагылара апны кӏьыл 55 гӏазчакьуа гвып рпны йгӏвбахауа агыларта гӏатигатӏ, арызна медаль йчвхатӏ. Хӏапхъахьылагьи дамайчуа агӏатгараква дырзычӏвырхуштӏ. Ауыла аринатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.